Knaatimsoenggipa sakantikon da·alsalni koborona rimchaksoa. Da·alsaloba na·simangna adita koborrangko parakate on·atna gita sienga. Na·simang koborrangko namnikgenchim ong·ode channel-ko subscribe ka·e donbo aro video-koba like ka·e donjolangbo. Da·alsaloba na·simangna namnamgipa koborrangko sulsul parakate on·atna gita sienga. Hai an·ching koborrangko sulsul knaemna re·angskana. Na·simang screen-o je photo clips-rangko nikna gita man·engachim, ian Manipur a·dokniko koborrangko ma·soenga. Koborrangko ma·soani gitade gilja nokrangko so·e galanina jegalemna Mizoram a·dokni BJP-ni dilgipa president an·tangni kamoniko resign ka·a. Hai an·ching da·o minggipin koborkoba sulsul knaemna re·angskana. Ripengrang, da·alode bilongen an·chingna dukni kobor, ian Shillong-oniko koborrangko ma·soenga. Shillong-ni song damsao gobram ge·saniko mande manggisiko man·aha. Ian namen dukni ripengrang. Maini a·selia mandeara gobramo janggiko galna gita nanga aro sawa manchaiko dosi dakachim, da·alo name koborrangko man·kuja. Koborrangko name ma·sijokon na·simangna sulsul parakate on·angkugen. Hai an·ching gittamgipa koborkoba sulsul knae re·angskana. West Garo Hills a·jani police dolrang Bangladesh-ona matma bi·sarangko badingsrukna miksonge re·anggipa gari pickup bolgittamko rim·aha. Ian West Garo Hills a·jao aro Phulbari Police Station-o ong·a obosta. Sopotoni Sibariona re·gipa ramako da·onaba taria matchotkujani gimin koborona parakata. Sopotoni Sibariona tarianggipa kilometer 20-mang ong·gipa ramako da·onaba matchotkujaenga. Indaken uano donggiparang bang·a neng·nikanirangko man·e aro gari gora salanirango bang·a neng·nikanirangko man·e Sengjan M Sangma koborona parakataha. 2017-oni da·o 2023-ona kingkingba ia ramako indaken donchipa aro iako tarigipa contract-rang batchijok inemna koborona parakata. Aro iaan Mukulni sorkari ring·miting somoioni ong·a. Na·simang sakantikon anga indake mol·molna gita sika. Jeba sorkari rikbo na·simang ia ramako matchote tariede on·pabo inemna anga ia koboro na·simang sakantikon mol·molaniko on·paa. Hai an·ching da·alo minggipin koborko knae re·angskana. Indaken da·alo ian last-gipa koborko na·simangna aganna gita sienga. Last-gipa kobor, na·simang jemangan TVS scooty ra·na gita sikengachim, na·simang finance-oba ra·na man·gen, cash-ba ra·na gita man·gen. Na·simangna anga screen-o je phone number-ko on·engachim, na·simang ianona call ka·emna finance-ba cash-ba ra·na gita man·gen, TVS scooty ra·na gita sikengachim ong·odemo. Da·alsalni koborko na·simangni chakchike knaani na·simang sakantikon mitelbea. Amtamni koboroba na·simangna namnamgipa koborrang donga, na·simang chakchike knasobo, na·simang sakantikon da·alsalni koborko knasoanina mitelbea. Bye bye.